¿Sabes qué tipo de HVAC tienes en casa? No todos los sistemas calientan o enfrían igual, y conocer el tuyo te puede ahorrar dinero. Primero, si tu equipo calienta aire y lo distribuye por ductos, eso es una furnace. Funciona con gas o electricidad y usa un ventilador para mover el aire caliente por toda la casa. Si tu sistema calienta agua en lugar de aire, eso se llama boiler. El agua circula por radiadores o tuberías y da un calor más suave y constante. Ahora, si tu unidad exterior enfría en verano y también calienta en invierno, eso no es un simple aire acondicionado, es una heat pump, una bomba de calor. Y si ves unidades pequeñas dentro de cada cuarto, sin ductos, eso es un mini split, otra forma de bomba de calor muy eficiente. Saber qué tipo de sistema tienes te ayuda a entender cómo mantenerlo y cuándo llamar al técnico correcto. HVAC Latam, conocimiento que mejora tu confort.